Jadi para habaib, semua habaib dimanapun, fam apapun, mereka semua berjalan di thariqah Ba'alawi. Thariqah Abah wal Jad. Thariqah Abah wal Jad itu adalah thariqah dari ayah ke ayah ke ayah ke ayah. Si Habib Fulan dapatkan dari abahnya, abahnya dapatkan dari abahnya, abahnya dapatkan dari abahnya, abahnya dapatkan dari abahnya, terus bersambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, thariqah Ba'alawi, 5 pilar daripada thariqah Ba'alawi, 5 intisari daripada thariqah Ba'alawi, yaitu ilmu, amal, wara, khauf, dan ikhlas. Ini 5 ilmu, 5 pilar atau 5 intisari daripada thariqah Ba'alawi. Jadi kalau ente orang semua cinta kepada para habaib, cinta kepada dzurriyyah Rasul, maka wajib mengetahui tentang thariqah Ba'alawi, jalan para habaib, yaitu imam-imam dari thariqah Ba'alawi. Salah satu mujaddid daripada thariqah Ba'alawi yaitu Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Beliau seorang ustadzil a'zam, beliau seorang guru besar, beliau syekhus syuyukhus syariah, gurunya para guru-guru syariat, qudwatul muhaqqiqin, pedoman para ahli hakikat, tajul a'immatil arifin, beliau mahkota daripada ahli ma'rifat. Faqih Al-Muqaddam, kakeknya Segaf, wal Idrus, wal Habsyi, wal Attas, wal Jufri, dan para habaib-habaib lainnya. Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, yang dimana salah satu daripada keramat beliau yang ditulis dalam kitab Al-Mawahib Al-Qudusiyah, dijelaskan bahwasanya Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi ketika itu beliau ingin pergi menemui guru fikihnya. Ketika beliau ingin menemui guru fikihnya, butuh waktu perjalanan 3 hari. Ketika beliau sampai, ternyata guru fikihnya sudah meninggal. Akhirnya beliau pergi ke masjid. Ketika beliau pergi ke masjid, beliau bermunajat kepada Allah. Akhirnya gurunya yang berada dalam kubur, gurunya yang sudah dikubur, gurunya bangun dari kubur dan duduk bersama Faqih Al-Muqaddam. Beliau minta kepada Allah agar gurunya dikembalikan ruhnya agar hidup lagi, dan beliau pun gurunya hidup lagi, duduk di depan Faqih Al-Muqaddam. Faqih Al-Muqaddam berkata, wahai guruku, apa yang diinginkan penghuni barzah? Dikatakan sama gurunya, kami penghuni barzah menginginkan engkau sebagai imam, sebagaimana penduduk bumi dan penghuni bumi menginginkan engkau sebagai imam. Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, yang diriwayatkan pernah ada satu orang soleh berziarah ke makam para khutbah. Harusnya dia mendahulukan makamnya Faqih Al-Muqaddam. Jadi dalam adab atau akhlak dalam berziarah, ketika mereka berziarah di pemakaman para aulia di satu daerah, maka mereka harus mendahului makam Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Seperti contoh, kalau kita di Jakarta, kita harus mendahului ziarah ke Habib Hussein bin Abu Bakar Al-Idrus Luar Batang, baru ziarah ke habaib yang lain. Kalau ke Bogor, ziarah ke Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas Keramat Empang, baru ziarah ke habaib yang lain. Nah, ini orang soleh, dia ziarah, dia mengakhirkan Faqih Al-Muqaddam. Jadi dia mendahulukan makam para khutbah. Akhirnya ketika dia sedang berziarah, turun 2 orang dari langit. 2 orang dari langit turun, yang satu pegang tangan kanannya, yang satu pegang tangan kirinya. Diangkat, ditaruh di depan makamnya Faqih Al-Muqaddam. Ini orang soleh gemetaran karena 2 orang ini turun dari langit, yang satu pegang tangan kanannya, yang satu pegang tangan kirinya, diangkat, ditaruh di depan makamnya Faqih Al-Muqaddam. Dan 2 orang tersebut berkata, kalau kau mau ziarah, dahulukan ziarah kepada Faqih Al-Muqaddam. Ditanya sama ini orang soleh, engkau siapa? Sebelah kanannya ditanya, engkau siapa? Dijawab, ana Abu Bakar As-Siddiq. Yang sebelah kiri ditanya, engkau siapa? Ana Umar ibn Khattab. Coba kita lihat Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Beliau adalah salah satu daripada imam thariqah Ba'alawi. Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus, Syamsi Sumus wa Yuhyin Nufus. Diriwayatkan bahwasanya pernah datang pengikut Syekh Abdul Qadir Jailani. Pengikut Syekh Abdul Qadir Jailani datang ke rumah Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Kemudian pengikut Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, ya Habib, siapa yang lebih mulia? Apakah engkau atau Syekh Abdul Qadir Jailani yang lebih mulia? Habib Abdullah dengan penuh ketawadhuan
beliau berkata lebih mulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya tidak lama kemudian, beberapa saat kemudian, tiba-tiba ada yang mengetuk pintu rumah Habib Abdullah. Dibuka sama ini pengikut Syekh Abdul Qadir Jailani tadi. Ternyata yang berada di depan adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani hidup lagi, datang ke rumah Habib Abdullah bin Abu Bakar al-Idrus. Kata Syekh Abdul Qadir Jailani, jangan kau samakan aku dengan Abdullah bin Abu Bakar al-Idrus. Ana bahruha, apa? Ana barruha wa Abdullah bin Abu Bakar al-Idrus bahruha. Aku adalah daratan, Abdullah bin Abu Bakar al-Idrus dia adalah lautannya. Habib Abdullah bin Abu Bakar al-Idrus, Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad, Qutbil Irsyad wa Gausil Ibadi wal Bilad. Beliau juga salah satu daripada imam Thariqah Ba'alawi. Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad, sebelum beliau lahir, ketika beliau lahir, para aulia berkata, saat ini matahari menjadi dua. Matahari yang satu di langit yang memberi kehidupan bagi orang-orang yang hidup. Matahari yang satu Abdullah bin Alwi al-Haddad yang menghidupkan hati-hati yang telah mati. Dikatakan oleh Syekh Husain Bafaddal bahwasanya ada dua lautan ilmu. Yang pertama lautan ilmu ma'rifat Muhammad bin Alwi, yang kedua lautan ilmu syariat Syekh Abdurrahman Al-Maki. Akan tetapi ketika aku berjumpa dengan Abdullah bin Alwi al-Haddad, aku melihat kedua lautan tadi bertemu dalam dirinya, sehingga beliau menjadi lautan yang tidak memiliki daratan. Beliau menjadi lautan ilmu yang tidak memiliki tepian. Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad. Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud, selama 20 tahun beliau salat subuh dengan wudu isya. Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau bilang salah satunya. Ada lagi Habib Idrus bin Umar al-Habsyi. Habib Idrus bin Umar al-Habsyi adalah seorang wali kutub, seorang wali besar. Dikatakan oleh para ulama, oleh para fuqaha, oleh para hukama, bahwasanya satu saja dari muridnya Habib Idrus bin Umar al-Habsyi, satu muridnya Habib Idrus bin Umar al-Habsyi lebih mulia daripada 70.000 Syekh Abu Yazid al-Bustami. Antum tahu Syekh Abu Yazid al-Bustami itu kalau pakai sorban, Syekh Abu Yazid al-Bustami kalau pakai sorban itu mukanya ditutup. Kenapa mukanya ditutup? Semenjak ada yang mati ketika melihat wajahnya beliau, saking begitu terang wajahnya beliau. Nah, ini Syekh Abu Yazid al-Bustami, kata para ulama, satu daripada muridnya Habib Idrus bin Umar al-Habsyi lebih mulia daripada 70.000 Syekh Abu Yazid al-Bustami. Bagaimana dengan Habib Idrus bin Umar al-Habsyi? Nah, ini semua para habaib, imam-imam daripada Thariqah Ba'alawi. Nah, kemudian di kitab ini jadi intisari daripada Thariqah Ba'alawi, ilmu amal akhlak wara, ilmu amal akhlak wara khauf dan ikhlas.